zipolowe zimene zachitika ku Ntcheu amene anakolezera Chakwera komanso amejeno kudzera muzolankhula zawo. Angoni ndi anthu opirira kwambiri. MCP yakhale kwaphera akuluakulu samalankhula. Albert Mwalo amachokera ku Ntcheu, anamunyonga pamakako 1977. Mkulu ameneyu anapezeka ndi chikutiro cha Bukulani mu famu. MCP inakwiya naye ndi kumphera kuzomba pamakako. Adiki Madenje ankachokera ku Ntcheu, anawakhoma ndi hamala pamutu poopa kuti akhoza kutenga mpando wa John Tembo. That was 1983 ku Thambani mboma la Mwanza. Lelonso Chilima ngono wa ku Ntcheu waphedwa ngati galu ku Chikangawa. Kodi Angoni Maseko anakulakwira ndi chani ino MCP? Tikukumbukira 1983 munapha Mkatolika Aaron Gadama, atagwira kuona wake kumadandaula atembo mukutipheranji. Lelonso Akatolika ena ndi amenewa. Tamona Chilima atavuta zovala m'manja atanyamula korona achakwera mukutipheranji. According to the records, the aircraft had lost contact at 10:10 in the morning. The question that a lot of people are asking is, contact was lost at 10:10 in the morning, and the search was triggered at around 4 o'clock. The issue is, you could not trigger a search when actually the aircraft was not declared to have missed. Otengera ndi amejeno abo manadziwa teni koloko mawa kuti ndege yasowa. Analekerera mpaka 11 PM. Ndiye Malawi analodabwa. Dzulo pamene amalankhula ku Bingu Stadium, Chakwera anasambira m'manja MTF pochedwa kufufuza. Chikhalirecho nayenso anachedwa kutidziwisa. Ngati munamva bwinobwino dzulo pamene amalankhula ku stadium, amadzudzula MTF chifukwa chochedwa kufufuza imfa ya Chilima. Ndakhala ndikunena mbuyo mosemu kuti president ameneyu ndi waukape. Nthawi zambiri amene zinthu zoduka mutu. Press briefing yake anapanga 11 koloko ya usiku, 14 hours after the crash. Zinthu zake akamachita akuona ngati 1970 kuti azingopha anthu mwachisawawa. This is new generation. Anthu ndochangamuka. Akunamizira MDF kuti yayi ino MDF munachedwa kufufuza, munachedwa kusaka ndege ya vice president. Chikhalirecho iye ndame komanda ngati mkuluja Valentino Phiri. We are not supporting him. He is also useless. Akwena pange resign. Koma Chakwera, his commander, commander wa Malawi Army. Ngati Valentino Phiri anamudziwisa kuti ndege ya president yasowa. Zonathoza kuti yeyo anaenda kuchita machawi, kutumiza asilikali kumene kuja chigulu cha asilikali kuti akasake vice president wathu. Koma anangotumiza asilikali 8 okha. Valentino Phiri Chakwera ndi nduna zake anadziwa 10 koloko ya mamawa kuti ndege ya Chilima yasowa, koma anayamba kusaka 4 koloko. Ndiye muone zimene Chakwera anafotokoza polengeza imfa ya Chilima. Mmene ayipezera ndegeyi pafupi ndi Phiri ku Chikangawa, ayipeza itawonongekeratu yonse popandanso opulumuka, ndipo wonse amene anali pa ndegeyi adafa nthawi yomweyo ndege idawomba Phiri. Zimenezi ndi kufotokoza sine ndi President Lazarus Chakwera. Ndiye timafunsa kuti kodi anadziwa bwanji kuti Chilima anafera nthawi yomweyo? Mukamvesa bwinobwino akuti asilikali ayipeza ndege, koma anthu onse zikuonesa kuti anafera nthawi yomweyo. Iye anadziwa bwanji? Amalawi tikaona zithunzi za Chilima ali ndi matope okhaokha, zovala wavulidwa, komanso korona ali m'manja. Apresidenti akuti anafera on the spot. Mabodza, uyu ndi fiti yosekerera.
ngati anafera nthawi yomweyo ndi chifukwa chani anagwira corona. Chifukwa if he died at the spot sakakhala mpata wogwira corona, koma Chilima wapezeka atagwira corona, kusonyeza kuti munthuyo sanafere tu. A president akutuza kuti anafera at the spot. Why he's saying this? Amalawi, Saulos Chilima wachita kuphedwa. Tipitiriza kunena zimenezi chifukwa cha zibwana zimene achita boma. Mulonda wapatawa ku Chikangawa analesedwa ndi anyamata ku State House kuti asaulule zimene waona. Asilikali oyambirira kufika ku nkhalango kumeneko pa Malangozi anachokera ku Lilongwe. Moyale Barracks inalesedwa kulowa nkhalango thuko kumasana. Tikufuna mayankho okwanira pa nkhani imeneyi. Akuluakulu mudziwe kuti Chakwera akanakhala kuti nkhani imeneyi sikumukhudza, pano ndikunena pano zikhale ng'oma ahali Mkandawire, Moses Kunkuyu komanso mkulu wa asilikali uja ndi Inspector General Police onsewa should be fired. Koma chifukwa chani sanachotse ntchito? Zikutanthauza kuti iyeyo ndi amene anatuma. Musanyengeke ndi misozi imene akutulutsa, musanyengeke ndi chisoni chimene akunena, musanyengeke ndi maspichi tausiru. Ndikuwasa chisanzo tinali ndi Otto Mchirwa amalesedwa kubwera kuno ku Malawi kuponda ku maboda ngakhale ku airport. Anaphedwa ndi MCP, koma lero mumamva MCP amayenda kuti iyayi tifuna timange Otto Mchirwa airport. Otto Mchirwa airport? Are you serious? Otto Mchirwa amalesedwa kuponda pa airport. Now you want to build Otto Mchirwa airport? Amadana ndi Hene Chipembere anamuthamangitsa kuti asabwerenso kuno ku Malawi, anamupha silently. Lero amatiuza kuti akufuna kumanga Hene Chipembere International Airport, yet the guy was not allowed to touch kuno ku Malawi. Dr. Saulos Chilima amfaifayo wawo kwambiri, analibe chithandizo chilichonse. Kumadziwa ndithu kuti ndege yagwa koma osatumiza asilikali. Chakwera akutetezedwa ndi chigulu cha bodyguard, koma ku Chikangawa anatumiza asilikali 8. Chifukwa chani? Lero wakhoza kumakana MCP kuti ayi ife sinaphe Chilima, koma zimene anachita ndege itagwa zinaonetsatu kuti munthu uja samamukonda. Akanakhala kuti wagwa uja ndi President Chakwera, ndikukuwuzani asilikali 7,000 akanapita ku Chikangawa. Koma zona mungatumiza asilikali 8 patsogolo pake pa maliro ake ndikatumiza asilikali 3,000. What's that? Mmodzi wa anthu ophedwa ku Chikangawa ndi Flora Selemani Ngwirinji. Malemuwa ndi mayi ake anyamata uja Macfarlane Ngwirinji. Ngati mukukumbukira bwinobwino, mbuyo mundimanena kuti mfana ameneyu wapasidwa ganyo wachabe, akugwiza anzikhale ng'oma kuti ahake peji yathu. MCP akumugwisa ntchito zonyasa, anampasa chinyumba ku area 43 plus galimoto ya V8. Mayi ake ndi mmodzi mwa anthu amene aphedwa pa ngozi ya ndege. Abale ake anamuukira mpaka mfana ameneyu amafuna kudzipha. Komabe zikhale ng'oma ndi Inspector General Mayoramu amuwuza kuti asadandaule, amuonjezera salale ndi kumpasa ntchito yatsopano. Ambiri mukhoza madabwa kuti ntchito yatsopano imene wapatsidwa ndi 8. Akupanga trace manambala a TNM komanso Airtel Amalawi onse amene akunyoza boma. Mbuyomu Daudi Suleiman ankadzipopa kuti amadziwa kompyuta. He is nothing. Ntchito yonse ya makra regarding trace akumugwisa ntchito mwana ameneyu. Kodi azikhale ng'oma ndi aboma anampeza bwanji mfanayo? Ku Chasa College kuli lecture wina otchedwa Catherine Koreche. Ameneyu ndi amene ampereka Macfarlane Ngwirinji kwa zikhale ng'oma. Lero akumugwisa ntchito zonyasa zolimbana ndi anthu. Zikhale ng'oma, Chakwera, Yolamu, Kunkuyu ndena onsewo ndi mbuli za kompyuta. Akuluakulu kulibe ndi mmodzi yemwe ku MCP amene amadziwa kompyuta kuposa Bakili Muluzi TV. That is why akugwisa ntchito fanayu poyesa kuti angakwanise mauto awo otha channel chathu. As you can see, palibe chimene mwana ameneyu Macfarlane Ngwirinji angachite. Zikhale ng'oma akungofuna kumuwonongera tsogolo. Akuluakulu anati nthawi nkachitsiru. Lero azikhale ng'oma ndi nduna
koma lilipo tsiku libwera kutsogoloko ndipo sikale mkulu ameneyu adzakhala munthu wamba. Chipani cha MCP chikhoza kumapha anthu lero, koma adziwe kuti kalekale kunali kamuzu ankapanganso chimodzimodzi, lero ali kuti